Yo chong na, lu na yong thi kau o lu yi li. Lu chua li cho khả năng gao. Lúc nào mà sao là phải chế ta rồi chụp biết biết là nhỏ xuống. Peb tsis tau tsis muaj neeg nws muaj peb neeg na.